Dros y cwbl o ddwrnodau diwetha, ni wedi dod â nifer o bobl dylanwadol o'r byd cig a bwyta i'r Ngŵyr yn ne Cymru i gael profi taith o'r fferm i'r fforc fel petai. A maen nhw wedi dechrau bore yma gyda arddangosfa o fwtsheriaeth gyda Hugh Phillips Gower Butchers i ddangos yn union ble mae'r darnau o gig yn dod ohonyn nhw. Wedyn eithon ni i ffarm Gower Salt Marsh Lamb ble wnaethon nhw weld y defed a'r ŵyn yn eu cynefin naturiol. Wedyn i prynhawn yma, maen nhw wedi dod fan hyn i'r Beach House yn Oxwich ble mae'r chef Howell Griffith wedi rhoi dosbarth iddyn nhw ar sydd wedi drin gwahanol fathau o Gig Oen, a nawr heno maen nhw'n mynd i gael cyfle i brofi pryd arbennig o Gig Oen Cymru wedi baratoi gan Howell. Thankfully, I was invited by you fantastic people to come and find out all about Welsh lamb. So we've gone from farm and we're here to find out how it tastes on the fork. It's opened my eyes. I mean, I didn't actually realise about the salt marsh lambs that we went to look at today, and how it's going to change the flavour. So already my brain's kind of like working away of the different herbs and the grasses, and then obviously the salt that must come through to the meat. So it's making me think a lot more about how the sheep and how the lambs have been reared and what they've been eating, and how I can try and mimic some of those tastes throughout the cooking that I do. Dwi'n hoffi defnyddio Gig Oen PGI oherwydd dwi'n gwybod union lle mae'n dŵad o, dwi'n gwybod lle mae'r ŵyn a'r defaid yn pori ar y morfa yn gogledd Ngŵyr lle oedden ni heddiw. Dwi'n abod y teulu sy'n ffermio, dwi'n gwybod union lle mae'r Gig Oen yn dod o, a mae'n dod i'r bwyty 4-5 milltir i ffwrdd. Mae'n gret, a mae'r ansawdd y cig yn bendigedig. A mae'n bwysig iawn i ni yn ystod y cyfnod ansicr yma bod ni yn canolbwyntio ar y farchnad gartre, a mae cyfle i'r bobl yma sy'n flaengar iawn ar y cyfryngau cymdeithasol i ledaenu'r neges i ni ynglyn â Gig Oen o Gymru, sôn wrth bobl bod e'n gynnyrch o'r safon ucha, a gobeithio fydd hynny'n helpu bobl i ddewis Gig Oen o Gymru a gofyn amdano fe, ac felly cefnogi'n ffermwyr ni yn yr amser caled yma.